Jangan lupa like dan subscribe di channel SSY PJOK. Halo sahabat YouTube SSY PJOK, kembali lagi di channel saya. Dan di video kali ini saya akan berbagi tutorial tentang bagaimana cara mengatasi masuk angin yang disertai dada nyeri dan juga batuk. Nah, kebetulan pasien saya ini di malam ini merasakan yang sangat luar biasa batuknya, sehingga teknik yang saya gunakan ini yang cukup sederhana bisa dapat teman-teman pelajari dengan mudah. Dan di musim yang pancaroba ini memang sangat berpengaruh sekali tentang imun tubuh teman-teman ya. Jadi jika teman-teman tidak begitu menjaga kesehatan dengan baik, efeknya juga berdampak pada sakit yang diderita sama dengan pasien saya. Nah, teman-teman saya gunakan teknik urut ya, dari arah atas ke bawah. Teman-teman bisa lihat video ya. Kita berada di tengah-tengah seperti ini ya. Dari bawah leher menuju ke tengah-tengah, teman-teman bisa lihat seperti ini. Ya, simpel saja, sederhana. Sebelum kita nanti lanjutkan sampai ke tulang iga atau tepat berada di bawah ketiak, teman-teman. Nah, untuk yang kelanjutannya, yang kedua, teman-teman, kita teruskan saja dari titik air yang dipijat pertama tadi ya. Kita lanjutkan dari teknik pijat yang pertama tadi. Kita teruskan atau lanjutkan ke arah tulang iga samping atau tepatnya berada di bawah ketiak. Teman-teman bisa lihat ya. Oke, dari tengah-tengah seperti ini. Kemudian kita lanjutkan ke samping arah bawah. Satu catatan lagi, teman-teman yang merasa masuk angin atau demam tinggi, jika dipijat di area sini, khususnya di area iga samping, akan merasakan sakit atau nyeri pula. Nah, ini tandanya kalau orang Jawa bilang sedang masuk angin. Jadi dengan teknik urut seperti ini yang ada di video yang saya sedang praktekkan, insya Allah juga akan mengurangi rasa sakit atau masuk angin yang ada dalam tubuh kita, teman-teman ya. Ingat, jika pasien merasa sakit sekali di area yang sensitif ini, bisa dikurangi tekanan pijatnya, teman-teman ya. Jangan terlalu dipaksa. Dan bagi teman-teman yang sedang mengalami hal yang sama, masuk angin yang disertai dengan flu, batuk, dan nyeri di dada, tidak perlu khawatir. Cukup meminta bantuan teman untuk memijat sesuai yang saya praktekkan di sini, teman-teman ya. Dan di teknik pijat lanjutan yang ketiga di sini, teman-teman, saya gunakan teknik friction, memutar ya, menggunakan jari tengah ataupun jempol juga bisa, atau ibu jari, memutar ke arah kanan ataupun kiri. Teman-teman bisa simak pada video saya. Ini di titik saraf peredaran darah dan juga detak jantung, teman-teman. Jadi kita bisa mengontrol tekanan darah kita melalui sini supaya aliran darah menjadi lancar dan tidak terhambat, sehingga tubuh menjadi lebih baik kan, karena peredaran darah yang lancar. Karena salah satu sakit yang kita derita adalah tidak lancarnya peredaran darah dan bisa menjadi penyumbatan efek yang sangat berisiko sekali, yaitu pusing ataupun darah tinggi, dan salah satunya bisa menyebabkan vertigo, teman-teman ya. Nah, setelah kita di titik pijat peredaran darah atau jantung, kita lanjutkan lagi ya, teknik yang keempat. Kita jadikan satu dari teknik yang satu kedua ini, kita jadikan satu ya, dari bawah tengkuk leher ya menuju ke arah bawah ke arah tulang iga. Nah, teman-teman bisa lihat di video saya ini ya. Jadi ada 4 teknik pijat yang saya gunakan di sini. Yang pertama tadi dari arah tengkuk leher menuju ke tengah-tengah tulang belikat. Kemudian yang kedua tulang belikat menuju ke iga. Yang ketiga memutar friction di titik peredaran darah jantung. Dan juga yang keempat ini lanjutan dari tengkuk leher menuju ke arah
iga teman-teman ya, tulang iga. Jadi ada 4 titik, teman-teman bisa praktekkan karena sangat mudah sekali dan gampang. Saya yakin teman yang melihat untuk mempraktekkan video ini saya rasa tidak terlalu sulit teman-teman ya. Oke, dan satu tambahan lagi, jika sudah selesai dipijat, saya sarankan teman-teman untuk meminum air hangat yang dicampur madu teman-teman ya, untuk menjaga imun tubuh supaya tidak gampang sakit lagi karena pergantian musim atau pancaroba seperti ini teman-teman. Ya, di sini saya gunakan friction lagi teman-teman, memutar untuk peredaran darah dan detak jantung. Ya, di sini juga jika kita tekan kuat juga akan tembus sampai dada teman-teman ya, sakitnya. Memang bagi yang sudah terlambat masuk anginnya ini atau yang masuk angin sudah lama sekali, jika batuk, terasa sakit di nyeri dada ataupun nyeri di area kerongkongan daerah leher teman-teman ya, sangat sakit sekali, menyiksa sekali. Ya, kurang lebihnya akan periksa ke dokter membutuhkan uang nominal 100 sampai 150.000 untuk biaya konsultasi dan juga untuk obat-obatan. Jadi jika terkendala dengan hal itu, teman bisa gunakan teknik ini, pijat ini, dan juga minum air madu yang hangat teman-teman. Insya Allah akan sembuh, sehat, dan bisa beraktivitas seperti biasa. Oke teman-teman, karena banyak request yang saya praktekkan di sini tentang bagaimana cara mengatasi masuk angin dan begitu pula dengan request yang ada pada malam ini adalah sesuai, jadi saya rasa cukup dan pas untuk saya praktekkan. Oke, begitu teman-teman yang dapat saya praktekkan, semoga bermanfaat dan berguna, dan ikuti terus video-video saya selanjutnya di channel YouTube SSC PJOK. Dari saya terima kasih, salam olahraga.